Inihahatod sa Indo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manungod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Ngunyan, ang sa Indo makakaibahan. Marahay na aga sa gabos ng mga paraan tabay, mga kaimanwa, kamusta po kamo? Ako po si Joan Montecastro para sa programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Makakairibanan nindo kami ngunya na Webes, petsa 15, kan bulanin Mayo, taon 2025. Mapaabot kami sa Indo ni mga impormasyong may kinaaraman sa pang-urual daw na buhay bilang sarong namamanwaan na nagmamakulog sa satong kapalibutan. Para sa indong mga kahapotan, mag-upload sa station sa 4805509 buon alas 11 sundo alas 12 ning pagkauto kada Webes o sa CP number man po na Globe 0917-7984-808. Uliton ko po 0917-7984-808. Pwede man po kamo magdulok sa samuyang opisina Lunes sundo Biyernes poon alas 8 sundo alas 5 ning hapon. Asin pwede man na magpadarakan sa inyong mga kahapotan o mga suhestyon sa samuyang opisina na makukuha sa Regional Center Site Rawis, Legazpi City. Kami sa Indoma na tabayan sa internet asin sa Facebook page kan DZGB. Ang DENR Munyan. Ang DENR Munyan. Mga pangyayari asin aktibidades sa implementasyon kan mga programa kan Department of Environment and Natural Resources, lokal asin nasyonal. Anion ang sa indong tagapagbareta. Ini ang katiripunan kan mga bareta sa DENR ngunyan. Nakatala ang isagibo kan DENR Bicol ang taunang Saringaya Awards kung saan pigre-rekognisar ang mga individual, akadim, grupo, organisasyon, lokal na gobyerno asin mga pribadong sektor na nagtaunin mga signifikanteng kontribusyon sa kapalibutan asin nagsirbing inspirasyon sa komunidad sa singindang pagprotehir, mantinir asin sustinir kan manlain-lain na programa para sa karahayan kan satuyang mga rekursos naturales. Sigun kay DENR Bicol Red Francisco Emilia Jr., ang Saringaya Awards na sa Bicol sa napig sa Sagibo may obheto na magtaunin onra sa mga espuersos asin mga kontribusyon kan mga Bicolano para sa kapalibutan. Sa ika-23 na taon kan selebrasyon nagigibuhon sa maabot na Mayo na Hunyo 27, 2025, ang search for nominees pigbuksan sa gabos na individual, grupo, organisasyon, lokal na gobyerno asin mga pribadong sektor na may mga programa na dae pigpunduhan kan DENR, National Government Agency asin lokal na gobyerno. Ang Saringaya Awards nagpuon kan taon 2000 sa pangingenot kan mga dating namamayo kan DENR sa kamauotan na marekognisar kada selebrasyon kan Environment Month ang mga outstanding na personahes asin grupo. Sa ibong na lado, suportado kan DENR Bicol ang Department of Health o DOH sa obheto kaini na maging ligtas ang kada pamilya sa paagi nin immunization sigun sa ginibong 2nd Bicol Immunization Summit kahapon kan Mayo 14, 2025 sa Vela Hotel, Legazpi City. Sa temang arangkadang pagbabakuna, proteksyon para sa bawat pamilyang Pilipino, nag-iribahan ang manlain-lain na ahensyas de gobyerno sa pamamayo kan DOH, katuwang ang World Health Organization as in ang United Nations International Children's Emergency Fund o UNICEF, tanganing palawigon ang importansya kan bakuna bilang proteksyon kontra sa mga helang.
Sigun kay Dr. Desiree A. Briseño, ang DOH Bicol Regional Immunization Program Manager, ang pagbabakuna da isa na proteksyon kan individual kundi para man sa komunidad tanganing malikayan ang outbreak kan mga helang. Ang DENR bilang kaibahan sa sektor na nagtataguyod nin malinig na kapalibutan, nagpahayag nin suporta sa paagi nin pagpirma sa Memorandum of Understanding na maging aktibong miyembro kan Bicol Regional Immunization Council asin man ang mga information drive asin partnership activities na may kaugnayan sa public health campaigns. Ini ang katiripunan kan mga bareta sa ang DENR ngunyan. Kapalibutan ko, namumuktan ko. Kapalibutan ko, namumuktan ko. Sarong makakalikasang aldaw po sa giraray sa satuyang mga paraan tabay. Enot po sa gabos gusto ming bation ang mga mahihigos na personahes kan Office of the Regional Executive Director sa pamamayo po kan samuyang matibay asin maigos na direktor na si Red Francisco E. Emilia Jr. Sa opisina man po ni ARD for Technical Services Ronel Sopsop, kay ARD for Management Services Ronel B. Astor asin ARD for Special Concerns Adona P. Sanjago. Siyempre po dyan man sa Mines and Geosciences Bureau sa pamamayo ni Regional Director Engineer Guillermo A. Molina Jr. IV, asin sa EMB po sa pamamayo ni RD Girly Abu. Marhay na aga po sa gabos na naghihiling kan sa tuyang FB Live asin mga paradangog kang DZGB kang programa tang kapalibutan ta at amanan ta. Kamusta po kamo? Kakatapos pa sa nakang eleksyon asin sabi nga ni sa mga nagkakabarasa ko sa Facebook matawuhon da sa sentro, sa mga kaopisina ko na didipisilan magsakay, sa mga jeep, sa terminal, nagkakaparagal din sila magsakay, tadakulon da apong tao sa sentro, sabi da mga mayaman. Tunay po, ini mga mayaman po ngunyan ang mga kaimanwata, nagsasharaping da po sa SM. Sabi da, paldo. Iwan ang gadwa. Dahil ko daw inisure kung nagkaparaldo kita. As in, aram ta po ng ngunyan, May 15, Mayo 15, ibig pong sabihin ka ini, ngunyan din maabot ang mid-year bonus kang sa tuyang mga kaibahan na mga nagsisirbi sa publiko. Ang mga ahensyas de gobyerno po, magkakaigaw ngunyan na aldaw ki mid-year bonus. Kaya po, gari nagka-crash na ang Land Bank app kanina iriling man kami kang kairibahan ko digdi sa office kung naglaog na kaya nag-error na po ta siguro sarabay dakulon ang nagaburukas kang app na ini so antabayan ta po ini aside po dyan sa aldaw po aside man sa nakaaging eleksyon sa tiga-antabayan ta na mid-year bonus ngunyan po na Mayo 15, magayon po ang pag-uurolayan ta sa programa tang kapalibutan ta at amanon ta. Sa aldaw po ini, madidiskutir ta ang mga importanteng koneksyon kan sa tuyang kapalibutan asin kan sa tuyang salud. Sa tuya po madadangog ang eksplanasyon kung paano po ining mga helang may koneksyon. Lalong-lalo na po ining mga infectious diseases, ano po sa mga nakakahawa na helang, may direkta da po ining koneksyon sa tuyang kapalibutan, arog kang sa tubig, sa basura, sa tuyang mga hayop, klima, asin iba pa. So magiging sentro po kan sa tuyang diskusyon at pigaapod na One Health program, One Health approach na saro pong holistic na paninindugan na nagtataong importansya sa koneksyon o pagkakaugnay po kang sa tuyang kalusugan asin sa kapalibutan. Kaya po, ngunyan, kita po na mga nagdadangog asin nagaantabay sa programa, matatawan po kitang dagdag na kaaraman para sa tuyang health. Kasubago nga ni po, nabanggit ko duman sa news na nagkaigwang immunization summit ang DOH sa Vela Hotel. Actually, imbitado po duman ang DENR Bicol. Yaon din po ako duman sa Vela Hotel kasuhapon ta. Inimbitaran po kang DOH ang manlain-lain na mga ahensyas de gobyerno tangani na magpirma po ki Memorandum of Understanding na maging katuwang po ninda sa mga programa asin polisiya kang DOH manunungod sa immunization. So, ngunya naman po ang pag-uurulayan ta, iyo po ang environmental health.
kaya po makakaibahan ta si Engineer 3 Leia Angela R. Castillo kan Environmental Health Program, Infectious Disease Cluster, Healthy Governance, Health Promotion Unit, Local Health Support Division po kang Department of Health. Good morning po sa imo, Engineer Leia. Hello po, good morning. Naririnig po ako? Apa. Hello, good morning. Thank you po for having us here again sa Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Isang malusog na araw po sa ating lahat. Yan, isang malusog pala ang greeting kang DOH ano sa muya kaya Engineer Leia, isang makakalikasang umaga na ngunya at least na-correlate ko na sa DOH pala isang malusog na umaga ang greeting nito. No? May mga kanya-kanya kitang tagline. So Engineer Leia, kamusta po ang sa imong May 12, punanta mo na, kung nagboto ka po ba, engineer, na-exercise mo po ba ang sa imong right of suffrage? Yes, ma'am. Actually, umuwi pa ako sa Kamsur just to support yung ating halalan dito sa Bicol region. That's good, madam. So siguro madiretso na po ako sa satuyang topic, ang pag-uurulayan tang tiga-apod na One Health approach. Ano po ba ining tiga-apod kang DOH na One Health approach? As in, nata importante ang pag-address, as in pag-control sa mga infectious diseases o ining mga nakakahawang helang, as in ano po ang connection kaini sa satuyang kapalibutan? Taaram pa po baga ang DOH, ang DENR, pirmi iyang partner o nagtatabangan sa satuyang mga programa. Yes po. So, if you allow me, ma'am, I have a short presentation Sige po, regarding ma'am. this One Health approach. Ready si Ma'am Leia, si Engineer. May presentation po siya. Mailing po nindo kami sa Facebook Live. Ngani, mailing nindo ining presentation ni Engineer. Open ko lang po. Ayan, nakikita na po ba, ma'am? Iyo po, nag-screen share ka na. Pero di pa na iling sumis. Ayan na, okay na. Okay po. So again, marhay na aldaw po sa puyang tapos. So the Department of Health po, we define yung One Health approach as an integrated and unifying strategy that recognizes the interaction between human health, animal health, and the environment. Meaning po, we don't rely lang sa isang strategy when we implement our different programs, lalo na po sa environmental health. The environmental health po, related po siya sa maraming program ng Department of Health, lalong-lalo na po sa infectious disease prevention. So yung One Health approach, meaning we combine different ideas, methods, strategies so that we can implement better. Kasi po yung human health and animal health po are interdependent, and at the same time, the human health and the animal health po is dependent on the environment. So kung may isa lang dyan na hindi maging okay, it affects our health. The animal health, the human health. So, tayo po, lalo na tayong mga tao, we depend on the quality of the environment, or our environment. The environment depicts the quality of health, kung anong magiging status ng health natin. Kung nasa maduming environment tayo, most likely, magkakasakit tayo. So, bakit po importante ang ating na ma-address yung infectious diseases na link sa environmental factors, yung mga environmental related diseases. So we address this po for the zoonotic diseases control. Ito po yung mga sakit na nakukuha ng tao sa mga hayop po, katulad ng rabies, avian influenza, and even the COVID-19 po. I believe na galing po yan sa hayop. And we also sa mga have bats, engineer. Bats. Dahil nga na-disturb ng tao yung kanilang habitat, na-expose sila sa tao, yung tao na-expose doon sa bat, and merong virus yung bat na nag-mutate na-discover ng virus, ay pwede pala akong mabuhay din sa tao. So that started all, dahil lang naistorbo ng mga tao yung habitat
nung VAT, nagkaroon tayo ng COVID-19. And of course, we have the environmental health management, wherein the environmental factors like the water supply, the water quality, and sanitation, even the climate change affects the health of the humans and even the animals. So tayong mga tao, kapag nakainom tayo ng maduming tubig, kontaminadong tubig, we are prone to diarrhea. Just for example. And kapag hindi maayos, kapag hindi tayo nagsasegregate, hindi tayo naglilinis ng ating mga basura, hindi natin properly manage yung ating mga basura, maaaring pamugaran ito ng mga vector na maaaring magdala ng sakit katulad ng daga. Na kapag na-expose tayo sa tubig baha, na may ihi ng daga, we can have a leptospirosis. Kapag madumi naman yung ating environment, pwede pamugaran ng mga lamok, may mga stagnant water tayo. Breeding sites po yun ng mga lamok. Gustong-gusto yun ng Aedes aegypti na nagdadala po ng sakit na dengue. So yun po yung ating sa environmental health management. And also we have the vector-borne control, vector-borne disease control wherein we manage yung mga vector-borne diseases katulad ng dengue, malaria, Zika, mga chikungunya. So yung meron tayong integrated vector management combining yung mga environmental management, biological control, and yung paggamit ng mga chemicals. So we promote safe chemical interventions in controlling yung mga ating lamok. Then we also have schistosomiasis control. So ito pong schistosomiasis control, this is a parasitic disease. So nag-cause po ito ng isang parasite na commonly po natatransmit pag na-expose tayo sa isang contaminated na microscopic snail. So, unfortunately, meron tayo nitong schistosomiasis sa Bicol. So, isa kasi sa control niya and prevention is the water and sanitation, which is the vital component po ng environmental health program. And also, yung holistic health interventions natin through integrated action plans and the mga sustainable health policies that we formulate and we provide as guidelines sa ating mga stakeholders. So, ini po pala ni engineer, 5 siya. Igwang Yes po. zoonotic, ining mga satuyang hayop, kapag pala bakusan na pala mga tao ang focus kang DOH, pati ang Yes mga po. animals, sige iling ta ang sa indang condition, tangani ina, may epekto kasi siya sa satuyang Yes po. environment, pag di naging balance ang ecosystem, kasi Yes po. ining sa zoonotic, nabanggit mo, engineer, na halimbawa, lamok, carrier kang mga hela, ang mga dogs and cats, rabies, tapos ining mga bats na nagdarahani kang COVID-19 and lalong-lalo na ngunyan na tag-init, dahol din ng mga helang na pwedeng makakausa infectious diseases sa satuyang mga kaimanwa. So engineer, digdi sa mga binanggit mo na mention mo ang schistosomiasis na igwa digdi sa Bicol region kasi garidi siya masyadong nadadangog o naaaraman kang mga Yes, kaimanwata kasi usually permitting sasabi 4 o'clock habit, dengue, malaria, pero ining schistosomiasis, ngunyan siya, parang di pa natawanan ki highlight. So, pwede mo po ba kaming tawanan ki, ano ang mahihiling mong hela? Paano mo mahihiling sa sarong tao na nagmamanifest na ang sa iyang salud, schistosomiasis? Actually, that's the scary part dito sa schistosomiasis. Hindi mo agad makikita yung symptoms niya. So, hindi agad nagmamanifest yung symptoms. Pero yun pala, ay exposed ka na. Pero yung pinaka-main cause lang naman po kasi nito ay yung nag-open defecate. Ayan, kung hindi gumagamit ng toilet, yung tao, tumatai siya sa kung saan niya gusto sa labas. Ayan, nakocontaminate yung environment natin. Eventually, yung transmission niya nagko-continue, nagsa-cycle yung kanyang transmission. So that's why part din ng environmental health program yung as a zero open defecation na mabigyan natin ng proper toilet facility yung community lalo na sa lugar kung saan endemic itong schistosomiasis.
So sabi mo po kasi bago engineer, snail, hali sa snail. Yes, microscopic snail. So hindi siya nakikita basta-basta ng naked eye. So kailangan mo ng microscope para makita na merong snail na nagdadala ng sakit na schistosomiasis. Tapos nakukuha siya kapag ang may open defecation duman sa sarong lugar. Ano, so So, lalo kailangan talagang kung carrier na yung tao, tapos hindi pa siya gumagamit ng toilet, ayun, continuous yung cycle of transmission ng schistosomiasis doon sa community. anong mahihiling mo sa iyang, 'di ba, kapag may ilang, may signs and symptoms, engineer, kapag may schistosomiasis, parehas ba siya sa mga dengue o malaria? Actually, o ano siya, suka ba? tinanong ko na din to sa aming dating previous coordinator. Hindi doon nagmamanifest yung symptoms ng schistosomiasis. And eventually, in the long run, pag long term na yung exposure, matagal yung incubation niya, it may result daw in a liver failure. Ganyan daw po yung magiging result kapag na-expose, long-term exposure sa schistosomiasis. So bako pa lang siya sumaiiling mo tulos na ay Hindi daw po, opo. schistosomiasis, bigla ka na lang namangnuhan mo, may liver failure ka na, kaya dapat ining Yes po. ingatan. Yes Lalong-lalo na duman sa mga programa kang sa indong opisina na zero open defecation program. Aram ta ma'am na sa infectious disease cluster sa pagkakasabot mi po, igwa ka mong mga programa arag kang pag-ensure kang drinking water supply, pag-ensure kang sanitation kang Yes, mga sa mga community, and Yes, then ining mga food sanitation din po. Actually kang kasusarong bulan siguro ito engineer igwang Yes, po. pinaapod na task force ba siya, parang infectious disease cluster na parang sa mga iba-iba din na agencies tigdiskutir ining mga helang. So Engineer Leia, aside po digdi sa tigdiscuss mo na schistosomiasis, igwa po bang kumbaga magabat na helang nangunyan sa Bicol region na dapat ang paghandaan bilang may direct correlation digdi sa satuyang kapalibutan, araw ka itong sinabi mong dengue, leptospirosis, rabies, na konektado po sa satuyang environmental health. Hatod sa Indukang. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office Number 5, ang programa Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Programang magtataon ng impormasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Sa tung hinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaugtod, Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Yan, pasensya na po, tanawara ang samuyang internet connection. Kaya daw nagtatarampa ako, nailing ko, nag-freeze na ang sa kuyang screen. Bata magayon na ang pinag-uurulayan mini Engineer Leia. Kaso bago kita naputol sa tuyang internet disruption, ang hapota kay Engineer Leia, aside sa schistosomiasis, ito nga ni natigsabi niyang klase helang na igwa po kita digdi sa Bicol region na hali da sa microscopic na mga snails na eventually kalaunan, pwede pong magkaigwaki pagkaraot kan sa tuyang liver, pwede kitang magkaigwang liver failure kapag na-expose kita digdi. Ang kahapotan ta, sa ngunyan po na halangkawon ang heat index kang albay, kang bilog, actually bilog na nasyon, mainiton,
bago po kita nagprograma, iniling ko po so heat index, nasa 39 degrees Celsius kita sa aldaw na ini. So, aram ta, na kapag araw kain pabago-bago ang panahon, igwa din na mga helang na pwedeng aprobitsaran kan sa tuyang mga kaimanwa. So, Engineer Lea, ano ba dapat ang paghandaan tang klaseng helang sa panahon na ini? So ngayon po na mataas ang heat index, so ingat po tayo sa dehydration. So siguraduhin po na uminom ng maraming tubig, huwag magbabad po sa init ng araw. And as much as possible, kung kaya po ay umiwas muna sa pag-inom ng kape at mga tsaa. Ayan, para maiwasan ang dehydration. And also, ngayong tag-init, hindi rin maiwasan na minsan yung ibang lugar ay walang supply ng tubig. So, meron din kasi tayong tinatawag na water wash disease. So, ito ay caused dahil sa yun nga, kakulangan ng tubig ay hindi nakakapag-practice ng proper hygiene. Hindi nakakaligo, hindi nakakahugas ng kamay. So, mag-ingat po tayo sa ating water wash disease. Pwede po ito mag-cause ng mga skin rashes, ang mga skin discomfort. Ayan po. So, yun po ang ating ingatan na ngayong tag-init. Sabi ni Engineer, ida mo na magparakarape, magparatsa, atas tigiling ko sa umpangan ko, ikaw ko digdig kape. Inom ka mga ng tubig after. Iyo mananggad kasi kapag alangkawon ang heat index, may chance kitang maka-experience heat stroke o ma-dehydrate kita. As in, iningani na tigbanggit ni Engineer Lea na water wash diseases. So, sa mga napag-ulayan ta, Engineer Lea, paano po ba nagtatabangan? Ay alat lang. May mga kahapotan po ba sa tuyang mga texters, sa tuyang mga listeners? Di po kamo magduwang isip. Ngunya na po kamo mag-apot kaibahan ta ang DOH tangani na masimbagan sa tuyang mga concerns o mga inquiries manunungod sa environmental health. Kaya pwede po kamo mag-comment sa tuyang Facebook Live. Live po kita sa DZGB Facebook page as in sa DENR Bicol Facebook page. Mailing po nindo kami duman ni Engineer. As in po sa hotline ta na 0917-7984-808. Mag-shoutout po kamo sa muya tangani na makaibahan mi po kamo sa mga discussions moving forward. So, Engineer, paano po ba nagtatabangan ang DOH? As in, syempre, ang DENR sa pag-monitor, as in, pagpugol kaining mga helang na nag-uugat sa tuyang kapalibutan. Igwa po ba kitang mga proyekto o programa para digdi? Pero bago po inisimbagon ni Engineer Lea, time check po, it's 11:28 in the morning. Ayan. So may mga collaboration efforts na po kami with the DENR. Actually, we invite them as resource person, lalong-lalo na kapag may mga patawag kami sa aming mga health facilities, mga rural health units, sa aming sa ating mga healthcare providers regarding the proper management of hazardous waste. Kasi nga nasa healthcare kami, so yung aming waste is considered as hazardous, lalo na yung mga infectious. So kaya ini-invite namin sila as a resource person, and we are very thankful dahil palagi kaming ina-accommodate po ng DNR every time na may invitation kami sa kanila, kasi maganda po na ma-appreciate at maintindihan po ng nasa health sector na dapat maayos po yung An oras hatod sa Indukang. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Lemex for Kids.